那这段时间的决赛感觉怎么样？觉得说话大声一点。觉得能赢下来就很不错，就是即使打得不好赢下来，我觉得就是也很好，好输就烂赢嘛。Ya kurang lebih oke、okay、sih menurut dia untuk hari ini performance-nya. Maksudnya ya masih ada miss-missnya juga, tapi overall not bad. 赢得今天的比赛后有什么感觉吗？就是感觉能为中国队拿一个冠军回去，觉得非常骄傲。Dia bangga banget bisa mempersembahkan satu kemenangan buat tim China. 然后对于今年的世锦赛，最近怎么看呢？有没有信心会拿到这么好的结果？我对我的同伴和对我教练都很有信心。回去我们继续备战，就继续两个月开始备战世锦赛，希望世锦赛能取得好成绩。Untuk persiapan WJC, dia yang maksudnya dari keluarga dan teman-teman.Dia selalu mensupport dia, jadi dia cukup percaya diri untuk bisa menang lah, untuk bisa mendapatkan hasil yang baik. Jadi abis ini mungkin lebih ke persiapannya aja, dikuatin di persiapannya. Oke, okay. Okay, thank you.